Sdrach, am Sdrach, ma' na bob amser un sy'n dod i sbwylio plans ein cinio Nadolig ni. Pam nes dim dweud dy fod ti yn veggie? Ma' pawb arall yn fodlon fod twrci. Sut ma' coginio'r trost? Dos o'n hegi ni, cyn I fi slapio chdi. Jerry. Dos. Am Sdrach, ma' na bob amser un sy'n dod i sbwylio plans ein cinio Nadolig ni. Pam nes di'n deud bo' chdi'n vegan cyn hyn? Waeth I fi daflu y twrci yn y bin. Gei di blunt plat o sprout. Dos o'n hegi ni, cyn I fi bynsio chdi. Dos. Here we go again. Am Sdrach, ma' na bob amser Un neu dri. sy'n dod i sbwylio plans ein cinio Nadolig ni. Does bosib bod na un arall o'r hein sydd yn gwrthod bwyta ein cinio ffein. Be ddiawl di fruitarian? Dos o'n hegi ni, cyn I ni grogi chdi. Watch out. Dos. So, dwi wedi gweithio wan. Dos.